Asikho baninzi kwindaba yethemba. Akuthiwa singene endumisweni. Nakulaa ngoma yecawa xa iqalwa sibaninzi, siyadumisa, siyakholwa, siyabhedesha. Kodwa xa kufika kunqontsonqa Nkosi, ndithembe wena, mandingaze ndidanise. Ndilungisa abantu begroup. Kulula ukuba uzifihle egrupini ngoba igroup iyakuquma. Kodwa ngoku xa sizawubulela uThixo, xa sizawubulela uThixo, xa ndisithi mabakudumisa abantu, wena Thixo bawo, iRhamene yaphendula ngokuthi ziyalawula intozo, intozo ngelowe. Jesu kiyena,
ngendumiso nasemakhosini akhe ngena kwankonzo Inkonzo le yakho Kitshebeletso ya hao asinkonzo yethu asiyarona. Ngicela ukuba ujongane nesiqu sakho. Ke kopa o shebane le wena le siqo sa hao. Uyazazi induli lentabo zilukileyo. Utsiba dithaba le maralla tseo ile ngwa dihlwa. Ko bofeng kwa haba bua bari. Ko ekhweni xa bethetha bathi Mo Renato so